Well, ní léinn athrú ar an pholasaí atá againn sé sin go mbeidh an Gaeilge mar ábhar éigeantach san áirtis. Agus am bhliain peanna eile agaibh i dro na Gaeilge agus na Straitéis, a dtacaíonn siad leis an Straitéis. Well, Tommy, did luck in leis an Straitéis mar bhonn don Gaeilge amach an seo. Agus Peter an mulla is mó atá againn ná go mbeidh an cuaram ar ifig an taoiseach an Straitéis chur i bhfeidhm. Agus ceapa míadna nach féidir an obair sin a dhéanamh agus an Straitéis nó chur i bhfeidhm na Straitéis a thamáint ach in ifig an taoiseach. Ach beidh sibh beidh ag lorg amach fiosrúchán mar gheall an Augustus a bhuinn le ach na deanca ifig úl amach an seo chomá amach. Well, is dó éiling a bheidir gur tuairim a gom féine é seo gur ceart go mbeadh Feabhra nó an agus an ábhar bhreithniú sin a chur in áit ag an commissioner teanga agus ag an IRSA na chéile.